Di gunong padub trép Teungku dari 2 thôn 2 habéh ya? Bak kureueng nyoe tapéh sehari 3 thôn, mana thôn-thôn jih kan. Tak belanja. Oh, nyan kan, oh, nyan pokok jih nyang takira nyoe kon tanyoe duek lam gampông. Nah. Nyang takira keudeh berarti na 3 thôn dari 2 thôn 2 habéh sa. Nah. Ka parah that kan. Oh. Jiôh ni pada gampông? Nyoe lé jumlah kan. Nyoe lé. Gunong nyan. Oh, berani ni gua. Nah, ngon ramé. Hai, awak ramé mah, awak nyan ramé. Ha, terpaksa je tayang dah na bu, buat berkuih na mudah. Kon hana jak baju uh dah nyak, bèk je. Oh, tajak alam, tajak belah deh, di kawa bak Losèe deh. Awak ya intat beukalan ngon hili. Oh. Nyang keunoe sè keudeh, sè keunoe. Berarti Teungku watèe nyan beudôh jambu nyoe, bukét jambu cit? Hana, dalam bak plastik. Bak plastik. 3 thôn keu dalam plastik nyan? Ha, meunan keu leubeh kureueng kan. Buat nyan pajoh kaki tang jam tu? Pajoh tu nyoe na syedara-syedara pih ibu tu na bu. Nyoe hana? Tak hana. Bak pisang tu kan. Mak tu buta? Ka kan. Kon kok pelah hana sakét? Nyan teuma rahmat Allah, hana misoe lé limpeuen pih hana jak lam teupeu. Tatapu teuntèe kon dia. Nyo, nyo, nyo. Uleue pih hana ipo na isoe. Pernah nampak jeulatang ék nyan. Latang jié abang. Oh, beungoh tu pih hana gata. Subhanallah. Hana di bunoe lom tak. Mati pernah dalam bak jelatang gajah tu. Jelatang gajah. Teubloh dalam malam. Malam-malam, peuet beungoh, bayar tu peuet. Pat dah teupeu tu mak éh laju. Waktu nyan kamoe éh. Na kén nyan. Oh, wah, di kong baju tu mulu. Di malam beungoh ke bisa. Hingga kadang-kadang perjuangannya minta lagi sot, Allah ridha belah daya. Jadi, wahai lagu Teungku, pakriban cit teungeut? Teungeut cit. Nyan na keu bak pisang tu, atau jantong pisang bu mengatakan. Teurebôh cit? Ha, teurebôh. Rukok na? Hana. Rukok meunyoe na ureueng peuék, meunyoe hana kan. Tu rukok tu. Rukok apa? Subhanallah. Kecok keu bakong bungong kupi ya, kadang-kadang. Bungong kupi. Paih bèe ganja. Kupi tanyoe nyan? Oh, bungong jih cit sagoe. Lagèe bèe ganja tu. Pasal ni? Mabuk cit. Ôn teuntèe, ôn kayèe. Ya, na, mamèh teuntèe, ôn kosong. Atau ôn nyoe peunan bak keunong. Ôn bak keunong kok lagak cit keu ôn nyan na. Nyan Teungku hana peujoh bu, na pernah peujoh bu tok dua uroe watèe? Le kadang-kadang na dua uroe na. Tok dua uroe? Ya, dua uroe. Dan oi tolong syedara keunoe tu. Meusom-meusom di mita buet. Tapi beutôi. Aku hana mak. Beutôi na ka lewat, dia hana beutôi lé dia. Bak lagèe dia puasa. Oh, ka lewat dosis. Ha, ka lewat dosis. Laju dibiasa. Nyang inan thon ureueng dum jeuet keu cuak, ya, menyerah. Oh, nah itu. Mana beli tubit, beli yang tinggal kamu, belum lewat tu, ya. Ha. Ka tubit, dia nak jeuet tubit. Ya, aduh, yang tubit. Ya, kena apa? Oh, alah. Jadi, itu kan, hana sakét ni, kok. Masa waktu kena gampông dah hana sakét mak. Insya Allah, hana. Jadi, kok terjadi penyakit mak, kok, yang sebab tadi. Karena hana peujoh-peujoh bu ni. Nah, yang sakét tu, si buyu. Timbak, sita awak tanyoe nyang keunan. Timbak nyoe. Nyoe ka, jak Malaysia ka sihat, ka iwoe buka-buka. Nyan ramé omongan Teungku nyan watèe gunong. Ramé. Namun 20 droe. Kamoe kalon 21 ngon inong sidroe. Keudéh Abdul Ali 36. 21. Kubu, beuna di sagoe sikali saboh, sagoe pungkit saboh. Oh. Nyang pungkit, 35 di kamoe keunoe. 21? 21. 21. Inong, inong, thon inong. Oh, inong nyang meunoe, pakiban apa bisa ék keudéh? Lakoe jih. Model keunoe. Oh, nyan lakoe jih, ho? Inan teumpat kamoe jih. Oh, na inan lakoe jih. Tapi nyan thon jih. Thon. Aman tak, oh? Ah, tapi inan beutôi. Oh, berarti aman, hana peue-peue. Oh. Berarti hana dicok dah, Pak? Hana. Inong hana di, na sidroe inong si Mar nanti. Ditimbak, 8 buleuen mengandung. Alah. Timbak. Dan sidroe tupui muda mantong. Ditanam mungkin saboh kubu dua. Pi teuka cok, ka damé hana, nyang na sinyoe si tupui tuleueng. Inong hana. Oh, kada. Oh, wallahu a'lam. Padahai ditanom saboh di lahan. Nyang peugah awak rider peugah. Nah, sidroe inong, sidroe agam. Tanom. Oh, jih tanom. Oh. Ya, siap. Nyang nan keu tudeueng nyan. Inong nyan. Oh, nah. Pintoe aneuk lam kandong. Oh, di teungoh dalam mengandung. Berarti seudeh lam uteuen Teungku, jiteupeugah kalau tabayang inoe nyoe hana mampu dijalani, ya? Hana mampu, karena kamu terdesak. Ketika tapikir-pikir, tahayal-hayal, hana mampu jalani. Ha. Kan sibu untuk dua woe hana payu, rukok hana. Iya na, Teungku. Ya, jangan cok bu plastik. Leung tu. Oh, hana guna ié tu? Hana ié na nongki. Keunoe baroe na. Tapi takut mata jak bak ié sabe. Keunyan. Jak di malam-malam thon keunoe. Oh. Dari kibur keunoe. Nyan thon tu lah teupeu? Ya, teupeu lah. Han teupeu. Itu putih teh ka, boleh, eh? Betul. Le thon cok beulanja. Iyalah. Iyalah. Kan ulôn keunong wak cok nyan kan. Alah. Lapan siplôh droe, peuet nyang keunong, nam nyang hana keunong. Kacau buet. Maijok dak gampông ni. Oh lah. Ureueng gampông deh, alhamdulillah, memang mendukung. Berarti dari takalon peunan profil bak foto-foto bunoe pemirsa, nyoe keuh jih adalah sidroe elit GAM di wilayah Blang Pidie yang bernama Teungku Adenan sebagai gubernur militer GAM. Sampoe uroe nyoe mantong gobnyan udeb beusama deungon tanyoe, talakée doa bak Po teu Allah, seumoga gobnyan beusehat dan beupanyang umu dan beutrok cita-cita lagée geucita-citakan watée lam gunong gobnyan. Amin ya rabbal alamin. Inoe mantong pemirsa Roda Viral, tanyoe meurumpok keumbali di laén keuseumpatan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.